Thingpi bung. Thingpi jang. Thingpi jang. Diphu kom ahi, lai hi. Vahsi. Ama hi introduce jong ngai talou. YouTube, Facebook sensational. Min che tah ahin, ama ten an kha ga ne khom uvin. Kikah kimuto uvin. Ama kona tuni hi date 8 ahin. Women's Day jong ahin chule Manipur, masanga Manipur kiti tua Kuki land a dinga hi boina nikho khat jong ahin. Ama kon houlimna chomcha ga angai u hitin. Nam mipi ho, nute ho dinga tilkhouna ipi nei nom am, apute chunga ipi nei kho nom am ti masapen ga ngai khom u te. Tuni nikho hi, ka nute dinga pute ahin, ka pute dinga pute. Kangchup langa Tuikun house te hi, ma ho hi mai sa mu te te ba ta han kon kun khom pen ahin ka ba de de ta na. Tabanga hi, tute ngailu kiti na ka het kha lou pat na hi. Ka nute ngai, pute ngailu mong mong. Akidang mong mong nge nge. Kipa mi, kipa mi. Gal jam lai ta o. Boi lai ta ang mai sa mu te te. Ahile. Assam lang tia mu vai he state danga kona ex Manipur, former Manipur. Yes, good. So ta ta jia chun na popular na min chi ji che me. Na na hung va Assam state sunga hi na hung vai he. Ahile tuni hi gamgi phai lang kanggui lang kona nute ho jong nasatah a pang ti thu na he ke en. Amaho tilkhouna dinga hi neocha cha themkhat nan sei thei dem Vahsi. Tilkhou vang chu na saval be se kal bala chu tilkhou jong ka he ta hi to ma ka koi tai pan la phuna. Aban sei be jong ka he ta poi. Akal val ipi hol be dang chana pan ko ti su ka jong le sa sa chi di ti amu va na. Jang ka ga be na le ko lang ki su tau som lang. Kot bung le pa ho su te la lai. Ki tho cha kal val ki sei. Tabanga mi pang ta ipi ki tilkhou be lai di kal val in ka lou. Alo thing ana le Vahsi. Nge nge. Tabanga si tan le lo thing ka nge kal val tilkhou be di ka he ta poi ke va. Henge, henge. Apute ti la chu, chi apu Mamang ahin. Tuikun haosapu dinga 2IC pa ahin. Abana. Tuni Vahsi to an kine khom e. Mong mong e. Video ka pa bang mo mi poi PhD doctor philosopher in la he ba. Kipa me, kipa me. Doctor Helun. Vahsi nasat dan dan chu cameraman hong chu doctorate chai ho bou thei hi. Mi mai mai mo kap thei lou hi ta. Ka bang phe tuni PhD hon ke belai hung ka. Akoma tonu ang hi business minthang tah, min che tah. Nute kai lhanga dinga ka hello koima cham lou hi, chi hi. Tuni chu ka bang pha mong mong nge nge. Vahsi to no, Vahsi to no, to to khom hi chan gei na kipam themkhat in sei ti mo darling. Vahsi hi ka u te chan hi kha jeh in ka kipah mong mong e. Ajeh chu, tabang tunu fel tah, chanu fel tah ka nei jeh uvin. Ama jong Pathen in mapui jing hen. Ka chapa hin chi, aban ban dang dang ho hin kap ning ka ting. Chi hi ka nu hoinu be, insung minu a ka neu chi hin. Akoma hi le, Reverend Pu hin insung mi nupa te mama ahin. Reverend K Hangsing, tuni kin thempu pa ahin. Chi hi a le, ka nu hoinu dinga, aloipa, mipa, a ka nei u. Insung tuni kin hi ama lamkaina a ka bol u ahi. Ti chin tin. Vahsi nu jong hi amu kha lou tamtah diu hin lang le o Vahsi nu. Ha? Aja sa ji vi. Hitabang chanu minthang tah ne vannoi leiset pa cha. Na gel khel khat ve counseling bol ngai chu na. Chi ham. Vahsi naopa ga ve vo mu kha lou hon. Lang ve te bai. Na min ipi ham nang? Ha? Thanante. Kate unu tabang min che tah nei va. Kei leng vang, vannoi leiset na. Tuni kin, kinei lona pen a dinga. Akum hi tamtah hijongle. Ka naote ho dinga a upa hon ajal a chu. Heumang ahin. Ama insung mite hapanna jal a tuni kho hi kin la lo. Lolhing tah a kibol lha thei ahi. Insunga dinga, ninu ba dinga, achapa tah pen ahin. In khat ve ga kap kit u te. Ka u nu ahin, Pu Mangloi nu. Ama hi thusei kibal tah ahi. Thusei a la poh keng keng a sei lha jeng hin. Nal tah a tuni khong houlimna thupi tah nei ama chung kipa thusei jeng ahi. Hin sei themkhat be. Vahsi chu ka tunu ahi. Vahsi tunu ahi, Vahsi pinu ahi. Vahsi nu ada da jeng kan kap tho tho ve ga ve vo. Anung nang bou vetsah tai. Ka pi chu ka min lonu chu sei na sei lou, sei lou. Ha? Ka pi chu ka min lonu chu sei lou. Pui, pui, min lonu. Hi chu pi ham. Hi jong. Nangni themkhat sei hon ti, hi ka kimu to hi. Nangni na min hon themkhat sei hon no. Na vahsat sat nam jing. Ha? Koi kho na nam le? Thingpi bung ho. Kho chom chom. Kho chom chom na. Ka het ta chu, nang ka het ta chu. Nang min la ipi? Joyce, hoilai kho nahi? Molkhang. Gamla ham? Hoilang ham, gamla ham? Molkhang ho ahi. Tua en neh chai a ka ga vah le le pet u ahi. Tunia dinga chan chun ka tao te.